¿Cómo hacemos nosotros para reconocer a una persona que no lleve la cinta, que tiene una discapacidad esa? No hay forma. El 70% de las discapacidades son invisibles. Por eso, 300 aeropuertos de 30 países en el mundo tienen este distintivo, la iniciativa Sunflower Lanyard, de la cual hace parte El Dorado, acá en Bogotá, Colombia. Esta es una cinta de Sunflower o girasol. Es una cinta que sirve para que las personas que tienen una discapacidad invisible le digan a la comunidad aeroportuaria que tiene una discapacidad invisible. ¿Qué es una discapacidad invisible? Una que no percibimos a simple vista. Por ejemplo, una persona que tiene dificultad auditiva, dificultad visual o algún tipo de discapacidad cognitiva. Desde 2023 se han capacitado más de 4.000 trabajadores de la comunidad aeroportuaria, incluyendo agentes del Aerocivil, agentes de la Policía Nacional y trabajadores de las aerolíneas. Y El Dorado ha entregado más de 1.100 de estas tarjetas que funcionan para distinguir a las personas que tienen una discapacidad invisible. Hemos capacitado más de 4.000 personas de esta comunidad aeroportuaria porque el programa funciona es si nosotros como comunidad conocemos qué es esto y qué quiere decir la cinta. Y el resumen es, cuando alguien tiene esta cinta nos está diciendo, pregúnteme en qué me puede ayudar. Así que ya sabe, si usted o alguien que conoce padece de una discapacidad invisible que va desde problemas en la audición, la visión, hasta neurodivergencias o ansiedad, y tiene un viaje programado, puede llegar al punto de información de El Dorado y solicitar su distintivo de la iniciativa de los girasoles. El programa Sunflower es muy sencillo. Solo tienen que llegar a los puntos de información del aeropuerto y con nuestros anfitriones decirles que quieren pertenecer al programa de Sunflower. ¿Y en qué consiste? Pues le dicen solamente cuál es su tipo de discapacidad, si tienen discapacidad visual, auditiva, cognitiva, múltiple, etcétera, etcétera. Ellos toman nota de esto y le hacen entrega de la cinta. La cinta no tiene valor, no hay que devolverla después que termina su viaje. Es una cinta que usted va a mantener y que lo va a hacer reconocido dentro de la red de aeropuertos de Sunflower como una persona que tiene una discapacidad invisible. Eso es el programa, no es nada más que eso. Angélica María Gómez, Minuto 60, un infinito de información.